pab. Ib ob puab, ib ob pab. Hais kuv ib ob puab, tam no koj tseem ib ob pab, tsub quas nyuj. Cas kuv hais ntawd? Ib ob pab. Peb. Niam hlob, ua cas ib ob puab, ib pab, ib ob pab. Xyov cas kuv hais tsis ntawd. Ib ob pab. Ib ob peb. Niam hlob, ua li cas hlob neb ho ua li ntawd? Neb muab qhov av pem qab pas ntses muag ua cas neb tsis hais wb ib los li? Peb. Niam hlob, tau wb muag wb ho tsis hais neb los cov pas ntses ntawd nws yog wb li. Tsis zoo lawm. Niam hlob, tau wb ho muag los cov pas ntses ntawd yeej yog wb li ne, thaum txiv tseem nyob txiv yeej muab rau wb lawm a. Ntuj, txiv tam sim muab rau neb ntag, txiv tam sim saib kiag li ntawm liab ploog. Txiv tam sim saib kiag kha ntawd peb. Koj hais tim nrad, koj txhob tsaij kuv tsis luag koj. Hais kiag qhov txiv tam sim xiab. Ntsej muag twm, koj cia li hais kom laib na. Ntshau kiag. Txiv tam sim xiab. Tsis yog na. Txiv txawm siv xeeb ib daim ntawv liab ploog rau neb thaum twg na? Li koj ntag los. Tsam kuv hais tsis meej ne. Ntsej muag twm, meej xwb mas koj cia li txhob xav ntau yam, koj cia li hais kiag xwb. Peb. Ntuj, txiv tam sim muab rau neb lawm ntag. Es txiv tam sim xiab li. Txiv tam sim xiab. Es txiv twb xiab daim ntawv liab ploog neb thaum twg na no mos. Txiv twb xiab daim ntawv liab ploog no, hais tias tsis twg. Pab Zaub, hais cas los thaum neb tag li na. Hnub no kuv ntsia koj zoo nkauj tshaj plaws li os. Txiv tam sim xiab nej daim ntawv. Koj twb hais tsis twg. Kuv twb hais tsis twg. Hais kiag tau qhov tias txiv tam sim xiab ne no. Peb. Txiv tam sim xiab nej daim ntawv liab ploog rau qhov twg rau neb na? Rau qhov twg rau neb? Tau hais tej lus no yom, xiab no xiab. Hais luaj. Koj xav xuab xuab mas yog. Kuv hais phiv li phiv, qhov no tsis haum kuv qhov ncauj, twb tsis qhau kuv qhov ncauj li. Pab Zaub ua lawv hais yom. Tsis qhau kuv qhov ncauj li. Hnub no kuv ntsia koj zoo nkauj kawg li. Koj tso koj phim koj kawg li. Nws ntsej muag tsam tib xau thiab. Ntsia kuv tso, tso tsis. Kuv nco ntsoov na. Npam na. Npam na.